Mungkin semua sudah maklum bahwa menjelang akhirat akan munculnya Dajjal. Tahukah Anda ada lagi makhluk lain selain Dajjal yang akan menjelma di saat dunia menghadapi kiamatnya? Sebelum kita teruskan, sila subscribe channel ini sebagai tanda sokongan kepada kami untuk video yang seterusnya. Assalamualaikum sahabat-sahabat yang dirahmati Allah. Untuk video kali ini, kita akan mengenali 9 makhluk yang akan mempengaruhi perjalanan hari kiamat. Makhluk menurut Islam tidaklah hanya ditujukan kepada manusia dan haiwan, tapi semua ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk yang bernyawa dan tidak bernyawa. Yang pertama adalah Dajjal. Siapakah Dajjal? Dajjal adalah seorang manusia yang akan membawa fitnah yang sangat besar. Dajjal berperanan menyesatkan manusia dengan mengaku sebagai Tuhan dan menunjukkan keajaiban palsu, seperti menghidupkan orang yang mati, menurunkan hujan, dan lain-lain. Ciri-ciri Dajjal adalah bermata satu dan tertulis di dahinya perkataan kafir. Dajjal juga memiliki kuasa yang sangat luar biasa. Kedua, turunnya Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa akan turun daripada langit dengan tujuan untuk membunuh Dajjal dan memimpin dunia. Sesudah itu, baginda akan menegakkan keadilan, menghancurkan salib, membebaskan manusia dari penyelewengan agama, dan menyatukan umat Islam. Nabi Isa akan memimpin dunia sehingga hari kiamat. Ketiga, keluarnya Ya'juj dan Ma'juj. Ya'juj dan Ma'juj adalah dua kaum yang sangat ganas dan merosakkan. Mereka telah terkurung di balik dinding yang dibangunkan oleh Zulkarnain. Menjelangnya kiamat, mereka akan keluar dari tempat yang tinggi dan menyebarkan kekacauan besar. Mereka akan merosakkan bumi dan makan apa sahaja yang ada di hadapan mereka. Setelah Ya'juj dan Ma'juj membawa kerosakan besar, Nabi Isa bersama pengikutnya akan berdoa kepada Allah. Allah akan menghantar penyakit, sejenis ulat, yang menyerang leher Ya'juj dan Ma'juj sehingga mereka mati serentak. Bangkai mereka yang banyak akan memenuhi bumi dan mengeluarkan bau busuk. Allah kemudian akan menghantar burung untuk membawa mayat-mayat mereka, serta menurunkan hujan untuk membersihkan bumi. Keempat, Dabbatul Ard atau disebut Dabbah. Siapakah atau apakah Dabbah ini? Dabbah adalah makhluk melata yang akan muncul dari dalam bumi. Ia merupakan salah satu tanda besar kiamat. Apakah tujuan dan tugas Dabbah ini? Dabbah akan berbicara kepada manusia untuk menjelaskan tentang keimanan serta kekufuran mereka. Dabbah digambarkan akan membawa tongkat Nabi Musa dan memakai cincin Nabi Sulaiman. Dia akan menandakan orang yang beriman dan kafir dengan jelas, yaitu orang yang beriman, wajahnya akan bercahaya, sementara orang yang kufur wajahnya akan gelap. Kelima, munculnya Imam Mahdi. Imam Mahdi akan muncul waktu dunia penuh dengan kekacauan, perang, dan kezaliman. Walaupun tidak disebut secara langsung dalam Al-Quran, banyak hadis sahih yang menyebut tentang kemunculan Imam Mahdi. Siapakah Imam Mahdi ini? Nama sebenar Imam Mahdi adalah Muhammad bin Abdullah, sama seperti nama Nabi Muhammad SAW. Dia berasal dari keturunan Nabi Muhammad SAW, dari susur galur cucu baginda, yaitu Hasan bin Ali ataupun Husain bin Ali. Apakah peranan Imam Mahdi ini? Imam Mahdi akan memimpin umat Islam di seluruh dunia, membawa mereka kembali kepada ajaran Islam yang sebenar. Beliau juga akan memimpin perjuangan besar melawan Dajjal dan pengikutnya. Keenam, Ad-Dukhan, asap tebal, adalah salah satu tanda besar kiamat yang disebut dalam Al-Quran dan hadis. Perkataan Ad-Dukhan secara literal bermaksud asap. Asap tebal ini akan muncul pada akhir zaman sebagai peringatan kepada manusia tentang kehancuran dunia yang semakin dekat. Rasulullah SAW pernah bersabda mengenai Ad-Dukhan, kiamat tidak akan terjadi sehingga kamu melihat 10 tanda, dan disebut salah satunya yang khas adalah Ad-Dukhan. Hadis riwayat Muslim. Asap ini akan menyebabkan sesak nafas, penderitaan, dan azab yang pedih, terutama kepada orang-orang kafir. Namun orang-orang beriman akan merasakannya seperti demam ringan. Ketujuh, angin lembut. Angin lembut ini merujuk kepada peristiwa menjelang hari kiamat, di mana Allah SWT mengutuskan angin yang lembut untuk mengambil nyawa orang-orang yang beriman. Ini berdasarkan hadis Nabi Muhammad SAW yang menjelaskan bahwa sebelum kiamat terjadi, tiada lagi orang beriman yang akan hidup di muka bumi. Angin ini digambarkan sebagai angin yang sangat lembut dan menyenangkan. Tidak membawa kerosakan tetapi khusus untuk mencabut nyawa orang-orang beriman. Selepas itu, hanya orang yang tidak beriman dan melakukan kerosakan sahaja yang akan tinggal di bumi menunggu peristiwa kiamat besar. Ke-8, api besar.
Api ini akan muncul dari arah Yaman, dan ia disebut sebagai api besar karena saiz dan kekuatannya yang luar biasa. Api ini tidak dapat dipadamkan atau dihalang oleh manusia. Api ini berperanan untuk mengiringi manusia ke tempat perhimpunan, mahsyar. Api ini adalah salah satu tanda terakhir kiamat. Pada masa ini, bumi akan berada dalam keadaan kacau bilau, dan manusia akan berada dalam ketakutan yang amat sangat. Hanya mereka yang benar-benar tidak beriman akan tinggal, karena orang-orang beriman telah diwafatkan sebelumnya oleh angin lembut dari Yaman. 9. Malaikat Israfil. Malaikat Israfil adalah salah satu daripada 4 malaikat utama dalam Islam. Tugas utama malaikat Israfil adalah meniup sangkakala sebagai tanda berakhirnya dunia dan bermulanya kebangkitan semula pada hari kiamat. Tiupan ini berlaku 2 kali berdasarkan hadis dan ayat Al-Quran. Tiupan pertama akan menyebabkan kehancuran alam semesta dan kematian. Semua makhluk hidup termasuklah para malaikat. Setelah itu Allah akan membangkitkan kembali malaikat Israfil untuk menjalankan tugas seterusnya. Tiupan kedua akan membangkitkan semua manusia dari kematian untuk dihisab dan diadili di padang mahsyar. Adakah kita benar-benar bersedia untuk menghadapi semua ujian ini menjelangnya kiamat nanti? Cukupkah amal soleh yang kita kumpulkan untuk menyelamatkan diri daripada azab Allah? Insya Allah kita akan sambung lagi pada video yang akan datang. Mohon subscribe, like, dan share video ini. Jika ada sebarang cadangan dan pandangan, sila tulis di ruang komen.